Amariogo aya toko tokoigorera gose tokoenana, tokoenana gochia chifacility chiaito chia level 4. Amariogo aya na amariogo aria atari koenana na KEMSA, atari gotuka KEMSA. Ah, amariogo aya nkoboria abanyagitari baito, abanyagitari baito nabo abanto basomete buya, inche tinachete gokora course eye y'obonyagitari, ekiagera nanyorete grade kiya ki'ogokora gento ki eke? Obonyagitari. Abanto aba nabo babwate obongo obuya, aba nabwo bare ang'e na Nyasaye, after Nyasaye mbarabwo, ekiagera kegocha Nyasaye akobakonya, bakonya abanto baito. Nkoboria abanyagitari baito, gaki oboibi bwe chishilingi ikomi, eriogo rishilingi emerongo ebere, elfu ishirini, Onye kobwate emechando ye chibesa, tindakora chiria chiria ngokorire campaign tindakora, nchironge. Nabo ogocha nkoe ribaga okoibera amariogo omonto akwe. Aye ntebi gavana Gachie namonyeti kombwata. Ngataka koiba eriogo ase eng'encho nabwate emechando gaki ndiga nonya ne chilifu ikomi gose 20 nabo nkoria ribaga omonto agokwa ase eng'encho ye chishilingi chilifu isano gose chilifu ikomi. Nabo ngokoria omochanga abanto aba nabo nkobakoria ng'a eki nimbwate omonyagitari gose omokori egasi ochandegete tomokonye. Tose gotwara ebirengererio gaki biokoiba amariogo. Tiga amariogo aya agende akonye abanto baito na barabwo nabo oranyore bagokonya abana babo kaba b'abanyagitari gose baba abalimu, babe chigavana, babe chijournalist buna aba, egesaku kegenderere. Okwo nogosaba kwane. Tiga amariogo aya tokorwa rero, tokonyarwa agende ase chinyagitari. Amariogo bono ninde nekemaene, riogo rinde rionsi ndiroro, level 4 and 5 ngwakana tore chibesa. Sababu teiyo togocha gwansa koenana amariogo ekero twakoire amariogo chimilioni ikomi, Aye kwamanya koirania chimilioni ibere, togokobua rimilioni nane nararichire, ntomanye tosoire. If we have given you drugs worth 5 million, especially level 4 and 5, make sure we have the money back and more, isn't it? Yeah. So that kama hata kama there is some small waivers, we will balance the equilibrium inapatikana. That's my humble request. With those many remarks, allow me, because I have a big function in the stadium, I'm dispersing 135 million for bursaries for our children. Therefore, allow me to officially nitakata ribbon. Si mmepanga every sub county, si ndio? Yes. Tafadhali, why